Fiona, sut wyt ti heddiw? Bore da, Nia, dwi'n iawn, diolch. Sut wyt ti? Dwi'n dda iawn, diolch. Lle wyt ti'n byw, Fiona? Dwi'n byw yn Carog. Mae Carog yn pentre bach rhwng Llangollen a Chorwen yn Sir Ddinbych. A dwi'n byw yn Rhos Tryfan i fyny'r mynydd tu allan i Gaernarfon. O, hyfryd. Mae'n hyfryd. Beth wyt ti'n hoffi wneud, Fiona? Wel, dwi'n hoffi darllen, a dwi'n hoffi cerdded, a dwi'n hoffi nofio, ond mae'r pwch nofio ar gau a hyn o bryd. Wyt ti'n nofio yn y môr, Fiona? Pan mae'n gynnes. Dim hefyd. Dim pan mae'n gloi'r. Syniad da. Beth ydy dy waith di? Dwi'n gweithio fel chwedleiwr, storyteller. Dwi'n deud straeon ar lafar, I tell stories i blant, i oedolion, mewn ysgolion, tu allan, mewn theatrau ac amgueddfeydd. Gret, dwi'n hoffi storïau. A fi. Beth ydy enw'r llyfr newydd? Mae enw'r llyfr ydy Chwedlau Cymru Ceffylau. Wel, dyma'r clawr. Mae'r clawr yn hyfryd. Mae lluniau yn hyfryd iawn. Dwi'n hoffi lluniau Natalie. Maen nhw yn hyfryd. Dwi'n cytuno. I agree, dwi'n cytuno. Wel, beth ydy'r llyfr? Wel, llyfr gyda chwedlau o Gymru, chwedlau fairy tales, folk tales, o lleoliad gwahanol rownd Cymru. Chwedlau y tylwyth teg, fairy stories, ac hanesion, legends. A hanesion am geffylau. Mae yna ceffyl ym mob stori. Beth wyt ti'n licio neu beth wyt ti'n hoffi am y llyfr? Dwi'n hoffi lluniau Natalie, a dwi'n hoffi gallu ysgrifennu ar gyfer dysgwyr eraill, for other learners, ysgrifennu ar gyfer dysgwyr eraill. Gobeithio bydd bobl yn hoffi y llyfr. Mae'r llyfr yn gret. Diolch. Wyt ti eisiau darllen un stori i ni? Pa stori wyt ti eisiau darllen? Ydw, please. Na i darllen stori Rhiannon o fyd y tylwyth teg. Dyma ni. Felly, ym mhob stori, mae geiriau, words, mewn bold, fel hyn, geiriau du, ac mae'r eirfa, vocabulary, ar y gwaelod, fel hyn. So, bydd hwn yn help i chi. Iawn, Fiona. I ffwrdd â ti, Rhiannon o fyd y tylwyth teg. Rhiannon from the land of the fairies, yeah? Amser maith yn ôl, roedd Rhiannon yn byw ym myd y tylwyth teg.
byd llawn hyd a lledrith, magic. Roedd gan Rhiannon geffyl llwyd. Doedd ceffyl Rhiannon ddim yn fach, it wasn't a stallion, caseg oedd hi, it was a mare. Roedd caseg Rhiannon fel Rhiannon yn llawn hyd a lledrith. Doedd Rhiannon ddim yn hapus ym myd y tylwyth teg. Roedd hi eisiau gadael ei byd, achos roedd hi'n caru Pwyll, brenin yn ein byd ni. Felly, mi ddaeth Rhiannon i'n byd ni, ar gefn y gaseg lawn hyd a lledrith, i weld Pwyll. Roedd Pwyll yn ei gastell yn Arberth, Sir Benfro. Mi wnaeth machog y brenin Pwyll sôn am Ry'n yn agos at y castell. Gorsedd Arberth oedd enw'r bryn. Sir, dywedodd y machog, o ti'n gwybod beth mae pobl yn deud am orsedd Arberth? Nac ydw, atebodd Pwyll. Os ydy brenin yn mynd i ben y bryn, mae o'n medru gweld rhywbeth rhyfedd, something extraordinary. Dwedodd Pwyll. Dwi'n hoffi pethau rhyfedd. Dwi'n mynd i ben y bryn. Pwy sy'n eisiau dod efo fi? Pan oedd Pwyll a'i farchogion ar ben y bryn, roedden nhw medru gweld y wlad i gyd. Golygfa fendigedig, a beautiful view. Dyma'r golygfa. Ar unwaith, mi wnaeth Pwyll weld rhywbeth newydd, rhywbeth rhyfedd, something strange. Mi wnaeth o weld caseg yn bell i ffwrdd, caseg lwyd, efo merch hardd, a beautiful lady, merch hardd ar gefn y gaseg. Roedd y ferch yn gwisgo ffroc sidan felyn. Roedd gyda hi wallt hir. Rhiannon oedd hi. Doedd Pwyll ddim yn nabod Rhiannon, ond ar unwaith roedd Pwyll yn caru Rhiannon. Pwy ydy hi? Gofynodd Pwyll. Sir Geraint, dwi eisiau i ti fynd i lawr y bryn i siarad efo'r ferch hardd hon. Rhaid i ti ofyn, pwy wyt ti? Pam wyt ti yma? Mi aeth y machog i lawr y bryn. Roedd Rhiannon yn agos. Roedd y gaseg yn gerdded yn araf iawn, yn cerdded ling-di-long. Ling-di-long means just going along slowly. Yn cerdded ling-di-long. Ond doedd Sir Geraint ddim yn medru dal Rhiannon. He couldn't catch her. Roedd Sir Geraint yn cerdded, ac roedd y gaseg yn cerdded. Doedd o ddim yn medru ei dal hi. Roedd Sir Geraint yn rhedeg, a roedd y gaseg yn cerdded. Doedd o ddim yn medru ei dal hi. Roedd Sir Geraint yn rhedeg ac yn rhedeg, tan doedd o ddim yn medru rhedeg mwy. Roedd y gaseg yn cerdded, ond doedd y machog ddim yn medru ei dal hi. Mi aeth Sir Geraint yn ôl at Pwyll.
yn drist iawn ac wedi blino. Wyt ti wedi gwneud yn dda iawn, Geraint, dwedodd Pwll. Mae rhywbeth rhyfedd yma, something strange is here. Dwi'n mynd adre. Rwan. Dwi'n mynd adre rwan, ond dwi'n dod yn ôl eto, fori, i weld ydi'r ferch yma eto. Ac mi aeth Pwll yn ôl i'r gastell, a meddwl, am y ferch hardd, a gefn y gaseg. Y diwrnod wedyn, aeth Pwll a'r machogion yn ôl i orsedd Arberth. Y tro ma, roedd gan Pwll ei fach gorau, his best stallion, ceffyl cyflym iawn. Roedd mach Pwll yn aros ar waelod y bryn. Mi aeth Pwll gyda phawb i ben y bryn. O ben y bryn, mi welodd Pwll y ferch yn dod ar gefn y gaseg. Roedd hi'n gwisgo ffrog sidan felyn. Roedd gyda hi wallt hir. Rhiannon oedd hi. Mi ddaeth hi ar gefn y gaseg yn araf iawn, yn cerdded ling-di-long. Roedd Rhiannon eisiau gwybod mwy am Pwll. Roedd caseg Rhiannon yn cerdded yn ein byd ni, ond roedd y gaseg yn garlamu, was galloping. Roedd y gaseg yn garlamu, yn gyflym iawn, ym myd y tylwyth teg. Roedd fel hyd a lledrith. It was magic. Ar ôl gweld Rhiannon, mi redodd Pwll i lawr y bryn. Mi aeth o ar gefn ei fach, aeth Pwyll ar ôl Rhiannon. Roedd Rhiannon yn agos. Roedd y gaseg yn cerdded yn araf iawn, yn cerdded ling-di-long. Ond doedd mach Pwll ddim yn medru ei dal hi. He couldn't catch her. Roedd mach Pwll yn cerdded ac roedd caseg Rhiannon yn cerdded. Doedd o ddim yn medru ei dal hi. Roedd mach Pwll yn carlamu, galloping, ac roedd caseg Rhiannon yn cerdded. Doedd o ddim yn medru ei dal hi. Roedd mach Pwll yn calamu a chalamu yn gyflym iawn. Roedd caseg Rhiannon yn cerdded, ond doedd Pwll ddim yn medru ei dal hi. O'r diwedd, mi dywedodd Pwll, ferch hardd, stopia, please! Ar unwaith, mi nath Rhiannon stopio'r caseg. Mi nath hi troi ac edrych a Pwll. Pam nes ti ddim gofyn yn gynt, gofynodd hi. Why didn't you ask sooner? Edrychodd Pwll a Rhiannon. Ferch hardd, dwedodd o, pwy wyt ti? Pam wyt ti yma? Rhiannon ydw i, atebodd hi. Dwi'n dod o fyd y tylwyth teg. Dwi yma achos dwi'n caru rhywun yn y byd yma. Pwy ydy'r dyn lwcus? Gofynodd Pwll. Pwll, dwedodd Rhiannon, dwi'n dy garu di. Dyma pam dwi yma. A dyma'r stori am gyfarfod cyntaf Rhiannon a Pwll. Stori am swrthio mewn cariad.
Fiona, diolch. Es I argoll, I got lost yn y stori am gariad, ac mae stori Pwyll a Rhiannon yn stori enwog iawn yng Nghymru, yn dydi. Diolch I ti. Mae stori Pwyll a Rhiannon yn rhan o straeon y Mabinogi. Straeon hyfryd iawn ydyn nhw. A diolch I ti am ddarllen y stori mor hyfryd. Diolch, croeso. Gobeithio oedd pawb yn mwynhau. Rwan, Fiona, ti wedi ennill cystadleuaeth, competition, pwysig iawn. Cystadleuaeth Dysgwr y Flwyddyn. Wyt ti eisiau dangos y tlws I ni, y trwffi, os gweli di'n dda? Dwi'n hapus iawn. Yn 2019, dyma'r y dyddiad, roedd yr Eisteddfod Genedlaethol yn Llanrwst, Sir Conwy. A dyma'r tlws, the trophy, nes I ennill yn yr cystadleuaeth Dysgwr y Flwyddyn. A dyma Pont Llanrwst, a dyma enillydd, winner, Dysgwr y Flwyddyn. Oedd yn fraint, it was an honour. Wel, llongyfarchiadau, ac mae'n anhygol achos rwan, ar ôl 2 flynedd, rwyt ti'n awdur, author, yn ysgrifennu yn Gymraeg. Da iawn ti, Fiona. Diolch. Rwan, mae'n amser I bobl eraill drio am gystadleuaeth Dysgwr y Flwyddyn, yn dydi? Felly, mae'r Eisteddfod yn digwydd ar-lein eleni yn anffodus. Ond y newyddion da ydy bod dysgwyr eraill yn gallu gwneud cais, make an application, I ennill Dysgwr y Flwyddyn. Ydy o'n bwysig, Fiona? Dwi'n meddwl bod pwysig iawn, a dwi'n meddwl fel dysgwyr, da ni'n gallu fod yn rhan, be part of yr Eisteddfod Genedlaethol. Da ni'n gallu clywed Cymraeg, darllen Cymraeg, siarad Cymraeg, gyda'r Cymru Cymraeg. Ac mae'r Eisteddfod yn peth cyffrous, exciting, peth anhygoel, unbelievable, peth hyfryd iawn. Bydd llawer iawn o pethau yn arbennig ar gyfer dysgwyr, especially for us learners, fel rhan o'r Eisteddfod. Ac mae'r cystadleuaeth Dysgwr y Flwyddyn ar agor I bawb. Everyone can take part. Ac mae'n llawer o hwyl, lots of fun. Does dim angen ennill, you don't need to win. Cyfrannu, taking part, yn peth da i'w wneud. A felly, dwi'n annog bobl, I encourage everyone, cyfrannu, take part, have a go. A pob lwc I pawb. Good luck. Felly, os ydych chi dros 18 oed ac wedi dysgu Cymraeg, dych chi'n gallu mynd I wefan, website, yr Eisteddfod, www.eisteddfod.cymru, ac yno mae ffurflen gais, application form, a falle mae chi fydd y Dysgwr y Flwyddyn nesaf. Wel, diolch am y sgwrs, Fiona. Diolch am ddarllen y stori hyfryd, a pob lwc I ti, a pawb sy'n dysgu Cymraeg, please
prynwch y llyfr. A beth ydy enw'r llyfr, Fiona? Mae enw'r llyfr ydy Chwedlau Cymru Ceffylau. A dyma'r clawr, llun ar y clawr oedd y cover, sydd yn hyfryd iawn gan Natalie Griffiths. A mae Natalie, fel fi, yn dysgu Cymraeg. Felly rhywbeth gan dysgwyr, from learners, i dysgwyr eraill, for other learners. Diolch, Nia. Diolch yn fawr, Fiona, a diolch i Gwasg Carreg Gwalch sy'n cyhoeddi who publish yr llyfr hefyd. Diolch yn fawr. Hwyl i ti. Diolch. Hwyl.